Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na, cov viv ncaus yom, los yog cov phooj ywg leej twg xav los saib kuv kawm qhia ua plaub hau, qhia ywj plaub hau na yom. Yog leej twg xav paub txog ntawm kev ywj plaub hau hais tias yuav ywj li cas nws thiaj li zoo nkauj no ces los peb saib ua ke na. Ua ntej no ces koj yuav tsum muab cov plaub hau txiav tso na. Koj muab txiav cov tawg tawg paj tawm pov tseg tso es koj mam xyab. Thaum koj ywj tau los cov plaub hau nws thiaj li zoo nkauj xwm yeem, thiaj li tsis muaj cov tawg tawg paj na yom. Ces koj yuav tsum muab kho txiav zoo zoo nkauj, rau qhov hais tias thaum koj ywj tas lawm no ces koj txiav ces nws tsis tau na. Ces koj txiav tag koj mam ywj no. Sawv daws los peb saib ua ke na. Tej thaum tej tug koj ho xav tias koj tsis xav mus ua tom tab laj tom hab na yom, koj xav ua ntawm tsev xwb los yog koj xav ua me me rau koj tus ntxhais los yog koj tus neeg na, ces koj los saib no ces koj ua tau, siv tau na. Ua yooj yooj yim xwb os, koj paub lub vib thim ua ces ua yooj yooj yim xwb. Koj muab kho ntsis txiav cov tawg paj tas no ces koj mam los yim tw dua na. Rau qhov tias yog koj tsis muab txiav no ces nws tsis muaj xoo na yom. Ces koj yuav tsum los muab yim nyob ntawm koj nrog nws tham seb nws txiav ntau txiav tsawg yom. Yog nws tsis txiav ntau txiav cov tawg paj xwb ces koj muab tsa txiav cov tawg paj tawm kom tas na, ces nws thiaj laib cov plaub hau ua xoo zoo zoo nkauj os. Ces koj mam los muab kho yim raws li qhov nws nyiam na. Xws li tias nws yuav nyiam ua es li xab laij mus li xoo ua li tus vij tsawv na yom qhov no na. Ces koj txiav tau tom nraub qaum tas lawm no ces koj yuav tsum mus txiav qhov tom xub ntiag no na. Rau qhov tias tom nraub qaum nws tau xoo lawm, tiam sis mas tseem tshuav tom naj na. Thaum uas nws tso plaub hau ntawd no ces nws yuav muab tso los ntawm xub ntiag, ces yog koj tsis txiav no ces nws tom xub ntiag ntawd nws yuav tsis muaj xoo zoo nkauj na yom. Thaum nws tso los rau nws ob sab ntawd no ces yuav tsis muaj xoo zoo nkauj na. Ces koj yuav tsum los txiav tom ob sab no thiab os, ces tom naj, tom xub ntiag no los thiaj muaj xoo, ho tom nraub qaum los thiaj muaj xoo na yom. Ces koj muab lub zuag no ntsis li no, ntsis kom nws xwm xwm yeem os. Ntsis kom nws xwm xwm yeem es nws thiaj li, koj txiav ces tso los nws thiaj tsis muaj ib kaj ntev kaj luv na. Ces thaum koj txiav tag no ces koj yuav tsum ntsuas rov qab muab ntsis na yom. Muab ntsis ntsuas ib lwm seb puas tshuav qhov twg tshuav me me, koj yim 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 me ntsis ntxiv, tsam tej thaum koj tuav tsis xwm yeem ces nws ho tshuav tej txoj na. Ces koj los ntsuas qhov tom xub ntiag seb ob sab no puas sib txig na. Ces npaj no ces ua ntej koj yuav ywj no ces, ua ntej koj yuav mus coj nws mus ywj koj yuav tsum coj nws mus zawv tso na. Txhua txhua zaus thaum koj yuav zas thiab koj yuav ywj no mas koj tsum coj lawv taub hau coj mus zawv li ib lwm ob lwm ntawd na yom. Rau qhov hais tias lawv tsis tau zawv plaub hau tuaj ces yog koj tsis muab lawv cov plaub hau zawv no ces koj cia li muab cov tshuaj ywj tshuaj xyab ntawd na los xyab rau ces lub sij hawm koj zawv tag yom, tam sim no na, koj zawv tas os ces koj yuav tsum coj los so, so huv huv yom. So tas ces koj muab tshuab na, koj muab tshuab kom qhuav qhuav, tshuab kom nws qhuav kiag na. Los yog tias nws tseem noo noo ntawd na yom, yog plaub hau xiam ces tsis noo heev na, tshuab kom qhuav qhuav. Tam sim no ces los siv xej tshuaj ntawm no, muaj ntau ntau hom na yom, tiam sis mas kuv siv xej no. Koj los siv xej tshuaj ntawm no na, thaum yuav pleev rau nws cov plaub hau no yog tom ib. Ces thaum koj tshuab qhuav lawm yom no na, koj tshuab qhuav lawm ces koj muab cov koob khawm no coj los khawm na. Koj muab coj los khawm ob sab no tais rau saud. Es thaum koj los pleev tshuaj ntawd na, nws thiaj li pleev tau zoo na. Nws thiaj li pleev tau tsis lo lawv tej ntsej muag na yom. Yog tias koj tsis muab faib li no no ces thaum koj pleev tshuaj ces nws pleev cov plaub hau no tsis tau xwm yeem ces thaum yiag no ces nws kuj tsis yiag xwm yeem thiab na yom. Ces npaj no ces los rau daim ntaub no rau. Rau daim ntaub ntawm no rau no ces yuav pleev tshuaj na. Koj yuav tsum rau daim ntaub no rau lawv lub nraub qaum na yom, ces nws thiaj li tsis puab rau lawv tej nraub qaum. Ces npaj no ces los rau hnab looj tes na. Rau hnab looj tes ces pleev tshuaj. Koj daus kiag ib qho tshuaj coj los pleev kiag rau ntawm hauv paus, ces koj mam li muab pleev pleev rau sab hauv li no na. Ces muab lub zuag ntsis pleev kom xwm xwm yees os. Yog koj pleev tsis xwm yees no ces lawv cov plaub hau yuav yiag kav tsis ntev thiab, rau qhov tias nws muaj ib co xwm yees ib co tsis xwm yees na yom. Ces koj tsum pleev kom xwm xwm yees na. Qhov no yog cov tshuaj tom ib yom, loo tshuaj tom ib na. No yog tom qab thaum koj coj mus zawv los ntawd na, es tshuab qhuav ntawd na yom. Koj tsum loo tshuaj tom ib li no, loo kom xwm xwm yees os, rau qhov tias nws cov plaub hau ntawm no no mas lub hauv paus caws caws heev li na. Thaij duab no mas tsis tshua pom yom, tab sis mas tiag tiag lub hauv paus caws caws heev li os. Yog cov plaub hau uas nws tuaj kiag ces nws caws kiag ntawm hauv paus ntawd na. Ces tus tw no mas nws kuj tsis tshua caws thiab, tab sis lub hauv paus na, ces nws caws caws kawg os. Tiam sis thaij no mas nkaus tsis tshua pom caws yom, rau qhov nws yog xim dub lawm. Xim dub no ces nws tsis tshua pom na. Koj muab pleev rau ces koj tsum muab plhws mus plhws los li no. Koj plhws mus plhws los tas li li no ces yog tias koj kab tias nws tseem tsis tau thawm thiab ces koj faib ib qho rau saum toj koj rov qab pleev dua. Muab txhuam mus txhuam los li no na yom, kom koj ntsia txhua txhua txoj plaub hau. Ces tam sim no ces twb pleev tag tom ib os. Qhov no ces pleev tag tom ib na. No yog thaum koj pleev tag tom ib ces koj tsum los kho rau tej qho uas nws tsis tau laib tshuaj na yom, rau qhov cov plaub hau mos ces peb tsis rau tshuaj ntau na. Peb tsis rau tshuaj ntau ces peb yuav tsum muab cia na yom, ces peb mam rov qab los pleev tshuaj dua. Ces koj muab kho ntsis na, kho ntsis kom zoo zoo nkauj rau saud. Kho ntsis kom yiag ces thaum koj lij thiab koj ua ua no los nws cov plaub thiaj yiag zoo nkauj na. Ib txhia ywj ces lawv tsis ua no ces nws tsis yiag zoo nkauj na yom. Ces tam sim no yuav muab cia li ntawm 40 nas this na, ces peb mam los saib dua. Tam sim no ces nws twb txog 40 nas this na yom, ces coj mus yaug os tam sim no na, coj mus zawv na, coj mus zawv kom xab xab aj zawv cov tshuaj tawm xwb os. Coj mus yaug dej huv huv na yom. Tam sim no ces yaug dej tas na, no yog tom ib xwb os. Coj mus yaug dej los ces coj los so so kom qhuav qhuav, noo noo kom txhob muaj muaj dej heev lawm. Ces koj muab lub tshuab no coj los tshuab. Ces koj muab tshuab na, koj muab tshuab kom cov plaub hau no qhuav qhuav kiag li lawm, yuav tsum qhuav qhuav. Qhuav qhuav ces koj mam li siv lub lij los lij na yom, ces tshuab kom qhuav qhuav na. Tam sim no ces cov plaub hau twb yuav qhuav na yom, tshuav me me xwb, noo noo lawm. Ces koj yuav tsum muab lub zuag no lub hniav loj loj coj los ntsis, rau qhov cov plaub hau ywj lawm ces yuav tsum siv lub zuag loj loj na. Ces koj thiaj li ua lawv cov plaub hau thiaj tsis ua loj vaub thiaj tsis daig daig na. Ces tam sim no ces muab ntsis ntsis no tag ces nws kuj qhuav thiab yom. Nws qhuav li no lawm ces lawv cov plaub hau ntau ntau na, ces koj yuav tshuab ib npag kom nws qhuav kiag no ces nws yuav qhuav nyuaj me ntsis na. Ces koj muab faib ib co rau saud no ces koj mam li rov qab los tshuab cov hauv qab no. Tshuab tas cov hauv qab no lawm yom. Ces koj coj los faib os, faib ib yam thaum uas koj yuav pleev tshuaj tom ib ntawd na. Koj tsum muab faib zoo zoo nkauj os yom, thaum koj yuav pleev tshuaj thiab thaum koj los faib es koj yuav muab lawv cov plaub hau xyab kom yiag yiag no na, ces faib ib yam nkaus xwb na. Thaum koj los lij no mas koj faib plaub hau tsawg tsawg li no xwb os, koj txhob faib ntau ntau os. Ces koj muab tau lij no coj los lij, lij xwb mam txhuam, maj mam txhuam na, ntawm hauv paus txhob siv siv zog lij os. Rau qhov tias ntawm hauv paus nws yog plaub hau mos xwb. Ces yog koj siv siv zog lij ces lub kub kub ntawm no na yom, lub tau lij no nws kub kub heev na, ces cov plaub hau mos tuaj tshiab thiab no ces nws yuav tsis thev na. Ces lij li no kom thoob plaws tag nrho lub taub hau na, thoob plaws cov plaub hau li os. Ces koj lij tag qhov no ces koj yuav tsum tso qhov tshiab los lij tas li. Koj tso qhov tshiab los lij tas li na, lij kom yig yag tuag npoo ais xwb mas thiaj li tau qhov ntawm no na. Ces koj txhob muab xyaw, koj muab faib rau ib sab li no na, ces nws thiaj li tsis xyaw cov qub na yom, ces koj thiaj li tsis tau los nrhiav nws na. Koj thiaj paub tias cov hauv no cov twb ua tas lawm no na. Yog koj tsis faib no no ces koj tseem rov qab los fawb nrhiav no ces nws nkim sij hawm rau koj na. Ces koj yuav tsum maj mam lij me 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 li no, tom ntug no mas nws nyob ze ze lawv cov npoo nqaij ces yuav tau xyuam xim me ntsis na. Ces thaum koj lij tas lawm no ces koj muab sab tom no lij, muab lij na yom, kev lij kev ntsis kev lij kev ntsis kom cov plaub hau qhuav qhuav heev na. Ces yuav tsum ncho pa me ntsis na tom no na, thiab yuav ib nyuag rub lawv taub hau me ntsis. Ces lij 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 no kom thoob plaws taub hau xwb na. Lij tas li no lawm los koj yuav tsum los kho dua kho dua na yom. Ywj plaub hau mas nws tsis yog ib qho yooj yim os, nws siv sij hawm ntev thiab yuav tsum ua zoo tiag tiag mas nws thiaj li yiag na. Yog koj lam ua raws a loos xwb no ces nws tsis yiag na. Ces yeej lij li no kom thoob plaws taub hau li os. Lij tag lawm lij dua na, tam sim no ces los lij ntawm ib sab yom. Koj lij tom nraub qaum tag ces los lij ntawm ib sab na no na. Ces koj yuav tsum muab lub zuag no coj los maj mam muab cov plaub hau mov no rub lij txhuam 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 no mas thiaj tau. Yog tias koj yuav rub cov ntev ces tsis tau. Tam sim no ces twb lij tag sab nram no, ces kuv mus lij sab pem lawm. Sab pem no los yeej lij ib yam thaum pib na, thaum tom ib no ces yeej lij zoo zoo, qee ib zaug me ntsis me ntsis los ua xwb os. Ces thaum koj twb lij tas lawm no ces koj mam li los tuav no ntau na. Koj mam li los tuav no ntau lij ntxiv. Tej qho tsam koj ho ua tsis tshua thawm na yom, ces koj los ua no ib lwm ntxiv ces nws thiaj li thawm zoo na. Ces tom ib no ces lij zoo zoo li no, tseem ceeb na. Ces tam sim no twb lij tas lawm yom, tom ib na. Ces rov qab muab coj los faib na, los faib zoo li tom ib thaum peb yuav pleev tshuaj no na. Ces tam sim no no ces yuav pleev cov tshuaj tom ob. Cov tshuaj cov plaub hau no no mas nws muaj tom ib tom ob na yom. Ces peb twb ua tom ib tag lawm, tus lej ib lawm na, tam sim no lej ob na. Lej ob no ces yog tom ob yom, qhaab thib ob na, npaj thib ob lawm na. Txhua txhua hom tshuaj ywj plaub hau, tshuaj xyab plaub hau mas lawv yeej qhia tias tom twg muaj lej ib lej ob na yom, ces coj los pleev ib yam, pleev ib yam xwb os, pleev ib yam li thaum tom ib xwb na. Peb pleev kom xwm xwm yeem ib yam xwb os. Tab sis txawv cov tshuaj lawm xwb, nws tsuas txawv tias yog tus lej ob lawm, thiab cov tshuaj no xim ho dawb zog na yom. Koj yeej pom tau tias cov xim no nws dawb zog, nws tsis tshua daj li cov puas tas na. Cov puas tas mas nws daj daj os, pleev tsis tshua pom. Ces koj pleev li no kom xwm xwm yeem na, pleev kom xwm xwm yeem thiaj yag zoo os. Ces tsuas pleev li no kom thoob plaws plaub hau xwb, pleev thoob plaws zoo li tom ib na. Tam sim no ces tom ob twb pleev tas li no lawm na yom. Pleev li no lawm ces kuv los kho yom. Koj yuav tsum kho na, kho tej plaub hau mos mos nws txoom txoom nyob ntawm tej na, es kom koj muab ntsis no ces rov qab muab pleev pleev kho kho no es nws cov plaub hau thiaj yag xwm yeem os. Yog koj tsis kho no ces thaum koj xyab tau los ces cov ntev nws yag tiam sis mas cov luv na ces nws tsis yag na. Cov luv ces nws yuav caws caws zoo ib yam qub xwb ces koj yuav tsum kho zoo zoo os. Tom ob no no ces tso 30 nas this na, yog cov plaub hau dub dub khov khov no na. Tam sim no ces twb txog 30 os, ces rov qab coj mus yaug na, coj mus zawv os. Rov qab coj mus yaug dej yom, no yog tom ob na. Rov qab coj mus yaug dej kom huv huv kom cov dej no tawm os. Yaug dej no xwb na, yaug dej huv huv xab xab xwb os. Ces koj yaug dej tas no ces koj mam li muab cov khim nuaj na yom, yog nws muaj, yog koj nyob ntawm koj siv hom twg los tau, koj mam muab khim nuaj los nuaj na. Tam sim no ces yaug tso, muab yaug kom huv huv tshuaj taws kom tas na no na. Tam sim no ces twb no muab yaug tas lawm, ces koj rov qab coj los lij ib lwm na. Lij no mas tsis lij, nws yeej yiag yiag los tiam sis koj lam lij me ntsis pab ntxiv na, kom nws haj yam yiag tshaj qhov no ntxiv na yom. Ces tam sim no ces twb tas na no na, no yog npaj kawg thaum tshuab qhuav los na yom. Koj los pleev lub no na, pleev lub dawb dawb no, pleev lub no rau ntawm tes ces koj mam coj mus plhws rau nws cov plaub hau, kom cov plaub hau ci ci thiab nws pav txhob caws na. Ces koj yuav tsum muaj cov tshuaj no pleev rau lawv cov plaub hau os. Ces thaum koj txiav tas no ces koj ywj tas no ces nws cov plaub muaj xoo zoo zoo nkauj na yom. Ces nws pav los kuj zoo nkauj, ho nws tso los kuj zoo nkauj na. Ces peb txhua leej txhua tus, leej twg xav tias xav paub kawm txog kev ua plaub hau ntxiv los yog tias tau ua tom vaj tom tsev rau yus tej me tub me nyuam no los kuj saib ua ke na yom. Tom no ces yog tom kawg na, tom uas twb xyab tag lwm thib ob los ntawd lawm os. Ces yuav tsum los muab koj sab tes no ntsis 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 cov tshuaj no na, ntsis ntsis cov tshuaj no, kom koj sab tes ntawd lo lo tshuaj lawm nws yuav tsum lo cov plaub hau tag nrho na yom. Tam sim no ces twb tiav li no na. Thaum no yog thaum uas twb tshuab qhuav, twb muab xyab me me aiv ntxiv ntawd na yom, ces zoo nkauj li no na. Yog leej twg xav kawm xav paub tshaj no ntxiv ces pab kuv tiv tam kuv tus YouTube thiab peb sib ntsib dua.